presento la Pioneer F650, un aparato que yo he tenido solo uno de estos. Raras veces se encuentra en venta porque acepta cinta de metal y tiene una calidad bastante buena. No hablamos de grabar, es una platina de 2 cabezales que para grabar mejor no, para producir sí. Al final el coste de restaurarla es más de lo que vale la platina por sí misma. La tapa, decapado, pintado, todo precioso. Solo la tapa, el decapado y el pintado son 80 euros para que quede espectacular como original. Kit de correas, otros 20 euros, pero el kit de correas no es válido. Hay dos correas, este es del contador y este es del autostop. ¿Cuál es el problema? Que he perdido yo 6 horas con este mecanismo, que es muy primitivo, hay que desmontarlo todo. Pero la correa en cuestión es esta, del autostop, esta. Y claro, yo no sabía que sirve solo de autostop, porque esta rueda no se mueve, está clavada, pegada. Lo que hace es la rueda patinar alrededor. Y es solo para el autostop. Lo que pasa es que la que se suministra es esta. No, perdón, es esta. Esta es muy dura y gruesa. Y realmente el autostop se mueve con este eje, ¿no?, de la cinta. Y cuando esta gruesa correa suministrada es apretada y dura y no puede patinar por encima del eje este que os estaba enseñando, por encima de la rueda esta, que sirve solo para el autostop. A ver si lo pillo. Esta no permite que se mueva la cinta. Y así yo desmontando 2 veces el mecanismo para saber de dónde venía el problema de que no quería moverse. La otra correa que no es válida es del contador, la grande. La grande es esta del contador, que viene de aquí de adentro. Queda grande, muy grande es esta. Y hay que hacer una realmente de todas las correas válidas 3. Es esta que también es bastante gruesa. Y esta es la que es más importante, esta mueve todo el mecanismo. Esta es la más importante. Esta rueda mueve todo el mecanismo. Lleva 3 ruedas de embrague. Bueno, es un primitivo mecanismo, tremendamente primitivo y complicado, de diferentes tamaños. No se suministra, esto no se vende, esto hay que buscar y apañar de lo que sea. Afortunadamente la que es la más gorda, la más gruesa, está bien, perfecta. Así que tiempo empleado y dinero para restaurarla ha superado casi el precio, porque este aparato suele venderse a 200, 250. Este tiene bastantes desperfectos. Este estaba tirado a la basura, literalmente. O sea que lo he salvado por amor al arte. Es precioso y funciona. Cinta de metal, ahora la que tengo puesta. El sonido es perfecto. Tiene un aspecto elegante. Yo no me explico por qué la gama baja tiene acabado espejo y la 1250 no tiene este acabado. Precioso. Something inside me says I really don't think you're strong.
limitado. Si hay que llevarlo a alguien que le repare, difícilmente, si no es competente en los mecanismos antiguos de Pioneer, difícilmente lo va a reparar. Porque, claro, realmente montas todo el kit que viene y la platilla no se mueve. Ni rebobina, ni play, ni nada. Y es solo la correa esta del auto-stop. Para que sepan los que tienen la platina esta, cuál puede ser el problema de no moverse nada después de cambiar las patillas.